U Rwanda rwamaganye raporo ya Human Rights Watch ivuga ku bayobozi barwo baba baragize uruhare mu byaha by'intambara ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binyuze mu bufasha ngo bwahawe umutwe wa M23. Kuva intambara yakongera kubura mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mpera z'umwaka wa 2021, umwuka mubi wakomeje gututumba hagati y'iki gihugu n'u Rwanda, bigeze naho rushinjwa kuba ari rwo ruri inyuma ibikorwa bya M23. Inyandiko yashyizwe hanze na Human Rights Watch ivuga ko M23 ari umutwe ufashwa n'u Rwanda ndetse ko ari wo wagize uruhare mu bwicanyi bw'imirambo yabonetse mu burasirazuba bwa Kongo mu gace ka Kishishe. Iyo nyandiko igira iti iyo mibiri bikekwa ko ari abaturage bo muri ako gace ndetse n'abarwanyi bafashwe na M23 ikabica hagati y'Ugushyingo 2022 n'igihe uwo mutwe wavaga Ikishishe muri Mata 2023. Muri iyo raporo havugwamo ko hari abatanze ubuhamya bavuga ko babonye imva rusange 14 zashyingwemo iyo mibiri kandi ko ari nke ku bantu bishwe. Ngo hari abandi ngo bantu batanze ubuhamya bavuga ku mibiri iri hagati ya 15 na 20 yabonywe hafi yari urusengero rw'Abadiventiste. Ivuga ko ibyo bikorwa byakozwe ngo bigize icyaha ndetse ko akanama karoni gashinzwe umutekano gakwiye gushyira abayobozi ba M23 hamwe n'abayobozi b'u Rwanda bafasha uyu mutwe ku rutonde rw'abahabwa ibihano bikomeye. Ikomeza ivuga ko abayobozi b'u Rwanda ngo bashobora kuba baragize uruhare mu byaha by'intambara binyuze mu bufasha buhabwa umutwe wa M23. U Rwanda ntirutewe ubwoba n'ibi bihuha. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Laurent Macron yatangaje ko ibikubiye muri inyandiko ya Human Rights Watch ari ibihuha bigamije kuyobya abantu kugira ngo ntibite kuri gahunda zo kugarura amahoro mu karere zemejwe. Ati u Rwanda ntabwo ruzaterwa ubwoba n'izi gahunda zo gutanga amakuru y'ibinyoma no kuyobya abantu ku bijyanye na gahunda iriho igamije kugarura amahoro. Kuva ibibazo by'umutekano muke byafata indi ntera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Perezida Paul Kagame yakunze kugaragaza ko kwitirira u Rwanda ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Kongo ari ugushaka guhunga ibibazo ubwabyo kuko bimaze imyaka myinshi cyane ariko bikaba bidakemurwa. Ubwo aheruka mu ruzinduko muri Benin, umukuru w'igihugu yavuze ko M23 atari yo kibazo ahubwo ari umusaruro w'ibibazo byinshi cyane bitabashije gushakirwa ibisubizo mu gihe cy'imyaka myinshi. Yavuze ko ikibazo cya M23 cyari gihari na mbere y'uko Tshisekedi aba perezida kuko cyazamuye intera muri 2012. Yavuze ko uyu mutwe ikibazo cyawo gishingiwe ku banyekongo bafite amateka mu Rwanda kubera imipaka yakaswe mu gihe cy'ubukoroni, igihe kimwe cy'u Rwanda igice kimwe cy'u Rwanda kikomekwa ku burasirazuba bwa Kongo n'amajyepfo ashyira uburengerazuba bwa Uganda. Ubu ariko ngo si abanyarwanda n'abaturage b'icyo gihugu ibyo bice bibarizwamo. Ati ibyo ni ibijyanye n'amateka, ibyo bibazo bimaze igihe kinini cyane kiruta icyo maze kurusha Tshisekedi. Abo bose bari bahari muri icyo gihe ati ntibakiriho. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko abaturage bakomeje kwimwa uburenganzira bwabo kugeza ubwo muri 2012 beguye intwaro barwanya guverinoma yabo, ariko kugeza n'ubu muri 2023 nyuma y'imyaka 11 ikibazo cyaragarutse. Yakomeje agira ati ibyo bivuze ko kitigeze gikemurwa uko bikwiye. Ni urugendo nyamara ngo rwaje kwinjirwamo n'ibihugu byinshi cyane birimo n'ibikomeye ariko ntibyakemura ikibazo. Yakomeje agira ati mu kuri kwita ikibazo cy'aka karere icya M23 cyangwa se ikibazo cy'u Rwanda no guhunga ikibazo ati ntushake kugishakira gisubizo. Ibyabereye Ikishishe mu mboni z'abahageze. Iyi raporo yakozwe na Human Rights Watch ishinja M23 ibyaha by'ubwicanyi byakorewe abasivili Ikishishe, gusa ibyo ivuga bitandukanye n'ibyo abageze muri ako gace babonye. Kishishe ni agace ko muri Kongo Kinshasa muri teritwari ya Rutshuru gatuwe n'abaturage basaga 7,000. Umwaka ushize kaberemo imirwano hagati ya M23 n'urwungiro rwa FARDC, FDLR, Mai Mai, Nyatura ndetse n'indi. Magingo y'aka gace kari mu maboko y'umutwe wa M23. Mu gukozanyaho hagati y'izi mpande zombi kwabayeho tariki 29 Ugushyingo 2022, hari abaturage n'abarwanyi babitakarijemo ubuzima. Gusa ibyakurikiyeho byateye benshi cyane urujijo. Leta ya Kongo yihutiye gutangaza ko hapfuye abaturage, gusa buri muyobozi wese wafataga indangururamajwi yatangazaga imibare ye y'abapfuye. Urugero nk'umuvugizi w'ingabo za leta Major General Sylvain Kenge tariki ya 1 Ukuboza yavuze ko hishwe abantu 50. Ku munsi wakurikiyeho guverinoma ya Kongo yaramuvuguruje itangaza ko abapfuye basaga 100 ndetse hashyirwaho icyunamo cy'iminsi igera kuri 3.
Minisitiri w'inganda Julien Paluku afatanyije n'umuvugizi wa guverinoma Patrick Muyaya tariki ya 5 Ukuboza bo bemeje isi yose ko abapfuye barenga 300 bishwe mu nyamaswa na M23. MONUSCO yo yatangaje ko hapfuye abaturage 131 barimo abagore n'abana. Abanyamakuru Mark Augustins na Adeline Mutoni bafite uburambe mu gukora inkuru mu duce turimo intambara bafatanyije n'umunyamategeko Gatete Nyiringabo Ruhumuriza bagiye aho kishije gukora iperereza ry'ibyabaye kuri iriya tariki 29 Ugushyingo. Raporo bakoze ivuga ko imirwano ya Kishishe yatangiye tariki 21 Ugushyingo 2022 ahagana saa 2 za mu gitondo. Uwo munsi abarwanyi ba M23 binjiye mu gasantere ka Bambo gaherereye mu birometero 5 uvuye Ikishishe. Icyo gihe ngo bari bahanganye n'indi mitwe itwaje intwaro irwana ku ruhande rwa FARDC irimo FDLR Nyatura na Maimai. Hakozwe ibarura basanga hapfuye abantu 19 bitandukanye n'ibyatangajwe na MONUSCO ndetse na leta ya Kongo ku basaga 130. Abantu 8 nibo bagaragaye uwo munsi ko bari abaturage baho Kishishe kuko hari abari babaze hakorwa raporo isinywaho n'abaturage babona kubashyingura. M23 ivuga ko abo baturage bapfuye kubera amasasu yayobye kuko imirwano yabereye mu gace gatuyemo abantu. Abandi bantu 11 basigaye M23 yasanze ari inyeshyamba nubwo abaturage batanze ubuhamya ko bo batabyemeza. Aba baturage bapfuye baguye mu duce twa Kirama ndetse na Sokoma. Raporo igaragaza ko gukabya ku mibare y'abapfuye atari bishya muri Kongo. Muri 2020 hari ubwicanyi bwabereye ahitwa Kipupu muri Kivu y'Amajyepfo. Guverinoma itangaza ko haguye abantu bagera kuri 220 ubwo hakorwaga iperereza ryimbitse rikozwe na MONUSCO byavumbuye ko hapfuye abantu 15. Raporo ivuga ko abaturage 8 baguye muri iyo mirwano bashyinguwe n'imiryango yabo mu gihe abandi 11 M23 yita inyeshyamba bashyinguwe mu mva rusange zigera kuri 3. Raporo igaragaza amafoto y'imva bashyinguwemo iz'abantu 11 batari bakavukire, no kuvuga abo bivugwa ko ari abarwanyi bashyinguwe mu mva zigera kuri 3, ebyiri zirimo 4 ndetse indi imwe irimo abagera kuri 3 nk'uko raporo yagiye ibigarukaho. Nari maze kubibabwira ko hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald J. Trump wahoze ari umukuru w'igihugu yaragejejwe imbere y'urukiko rwo muri Miami muri Leta ya Florida kwisobanura ku byashinjwa byo kugira zimwe mu mpapuro zimwe amabanga y'igihugu nyuma y'uko ava ku butegetsi no kubeshya abashatse kuzimukuraho. Donald Trump yabaye uwa mbere wahoze ari perezida wa Amerika ukurikiranywe ku birego nshinjabyaha. Icyo kirego gikuyemo ibirego 37 gishingiye ku itegeko ryerekeye kuneka igihugu ribuza umuntu ku giti cye kugira amabanga y'umutekano w'igihugu no gutambamira ubutabera. Riteganya igihano gishobora kugera ku myaka 20 ku muntu uhamwe n'icyo cyaha. Trump aravuga ko ari umwere, akemeza ko ibi birego bigamije gutambamira gahunda ye yo kongera kwiyamamaza kuyobora Amerika. Kugeza ubu nta kigaragaza ko adashobora kuba yakwiyamamaza ndetse yatsinda akaba yakongera kubona perezida. Imbere y'urukiko rwo muri Miami muri Leta ya Florida aho yari yazanywe, bamwe mu bamushyigikiye bari bitwaje amabendera n'ibitambaro byanditseho amagambo amushimagiza bitegura gukora imyigaragambyo rukokoma. Ku rundi ruhande ariko hari abashyigikiye igikorwa cyo kumukurikirana ibyo byaha nabo bari hafi y'urukiko. Umuryango w'abibumbye ejo kuwa kabiri watangaje ko umwaka ushize w'2022 wagaragayemo impfu nyinshi z'abimukira mu burasirazuba bwo hagati n'amajyaruguru ya Afurika. Fidel Niyongabo. Ibiharuro byashizwe ahabona n'ishyirahamwe mpuzamakungu rikurikirana abimukira Organisation Internationale pour l'Immigration OIM mu mfunyapfunyo ryatangaje ko abantu bagera ku 3800 bapfuye bari mu nzira zo mu mazi no ku butaka zikoreshwa n'abimukira baba bari muri utwo turere cyangwa batuvuyemwo. Ivyo biharuro vyerekana ko ibitigiri by'abapfuye vyiyongeye ku rugero rw'ibice 11% umuntu abigereranije n'abandi 3428 bemejwe ko bapfuye mu mwaka wa 2021. Ivyo ni ibitigiri biri hejuru cyane kuva mu mwaka wa 2017. Otman Bebeisi, umuyobozi w'ishyirahamwe OIM mu karere ko mu buseruko bwo hagati bw'isi no muri Afrika mu buraruko, yasabye ko ico kibazo gikurikiranirwa hafi mu maguru masha. Yasabye kandi ko haba utwigoro dukorewe hamwe mu ntumbero yo gukomeza umutekano no gukingira abimukira. Iryo shirahamwe rimenyesha ko ibiharuro bishyikirizwa ku vyerekeye izo ntara zibiri vyerekana ko ibirenga icya kabiri cy'abimukira bapfuye 6877 mu bice bitandukanye byo ku isi.
mu nzira abimukira bakoresha ku butaka bw'utwo turere ishirahamwe OIM rivuga ko abantu barenga 1,025 bapfuye mu gihe abasigaye bapfuye bari mu nzira zo mu mazi bariko batera bagana umugabane w'Uburaya cyane cyane mu gice cyo mu buseruko bw'ibahari Mediterane, kimwe mu bice vyapiriyemwo abantu benshi kurusha abandi ku isi. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abadepite barasaba Perezida Joe Biden gufatira ibihano Afurika y'Epfo bayishinja gushyigikira Uburusiya mu ntambara bwashoye kuri Ukraine. Oriane Itangishaka nibyo atubwira. Umugwi w'abashinga amateka bahurikiye mu migambwe ibiri ikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bifuza ko Perezida Biden afatira ibihano Afurika y'Epfo kubera ibirego byashikirijwe bivuga ko ico gihugu kiriko kirafasha Uburusiya mu ntambara na Ukraine. Nkuko biri mu ikete ryashizwe habona mu kinyamakuru ca New York Times, bavuga ko Afrika y'Epfo yahinduye ikibanza c'inama y'ubudandaji ikomeye bakayishira mu kindi gihugu. Abo bashinga amateka bavuga ko Afrika y'Epfo iriko irafasha Uburusiya mu kubaha ibigwanisho. Barongera bakibaza niba ico gihugu gikwiye kubandanya gishigikirwa mu budandaji bwaco kigirana na Amerika biciye mu itegeko ryo korohereza ibihugu vyo munsi y'ubugaragwa bwa Sahara. Iryo kete ryanditswe ku itariki 9 z'uku kwezi kwa gatandatu, ryarongikiwe umushikiranganje ajejwe imigenderanire n'amakungu Anthony Blinken, umuyobozi mukuru w'ibiro vya leta bijejwe ubudandaji Catherine Tai, hamwe n'umuhanuzi ajejwe ibibazo by'umutekano Jake Sullivan. Umushikiranganje ajejwe imigenderanire n'amakungu wa Afrika y'Epfo yasohoye urwandiko ruvuga ko igihugu ciwe cabonye iryo kete, akavuga kandi ko kibandanya gushima ugufatwa mu mugongo kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntumbero z'inama yerekeye. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaburiye abaturage bayo kwirinda gukorera ingendo muri Uganda nyuma y'itegeko rikarishye ririmo ibihano biremereye ku bakorana imibonano nabo basangiye igitsina. Nanone Diane Ninazwe. Ubushikiranganje bujeje imigenderanire ya Amerika n'andi makungu mu itangazo ryabwo bwavuze ko abanyagihugu batandukanye muri Uganda bashobora kugabwa ko